Tere tulemast kuulama ja vaatama MTÜKi podcasti. Mina olen Rasmus. Ja mina olen Miia. Ja tänas episoodis on meil külas Jaak Roosaare, Eesti üks tippinvestoreid. Ning me arutamegi erinevatel investeerimisega seotud teematel. Näiteks investeerimise psühholoogia ja maksud, mis on investeerimisega seotud. Tere Jaak! Tere! No sinu käest ei ole mõtet küsida, et kes sa oled ja kus sa tuled, vaid ma arvan, et kõik inimesed juba teavad, millega sa tegeled. Aga ma küsiksin sinu käest kõigepealt, et milleks sa oled viimase paari kuu jooksul tegelenud ja kus sul läinud on? No läinud on hästi. Tegelen, kui sa nii kiirelt küsid, siis kõigepealt tulevad lapsed meelde, et lapsi magama saad õhtuti. On suur töö ja siis ma... Tegelen kinnisvara raamatu viimase lihviga, et juba 5 aastat lihvin seda. Aga nüüd on lõpp väga lähedal. Vajab täiustamist. Selga. Aga meil on siis meie saates ka selline väike rubriik, et lõpeta lause. Ja esimene lause oleks siis sulle selline, et investeerimine on oluline, sest... Annab sulle vabaduse. Mis mõttes vabadust? Üldse oma asja ise korraldada. Et kui sa noorena investeerima hakkad, siis 10, 20, 30 aastaga peaks sealt piisavalt raha tulema. Et see ei ole enam sõltuv oma igapäevatööst. Annab sulle siis otsustusvabadust. Nii, järgmine küsimus on siis, mina tangin. Ma tangin... Alexela tanklas kliendikaartiga 98.95 hinnaga. Ai, see on no, selline. Et see paremat pitsiga odavad. Super. Kui ma ei oleks investor, siis ma oleksin? Ma arvan ettevõtja. Et ettevõtja investor on väga selline lähedane ja ma arvaks nagu sama puu kaks eri oksani. Et, investorina sa puutud ka ettevõtet analüüsi ja ettevõtlusega kokku. Aga mis valdkonnas on meeldud selle peale? Ma arvan, et kas finantsis või mingi startup induses kuskil seal. Okay. Aga arvad, et see võib olla üks sellised asju, mida kunagi sa veel võtad ette? Kui siis niimoodi partnerina, mitte nii, et üksi seda vankrit vedada, et seda ei viitsiks. Ja, see on ikka päris olnud teed. Nii, minu lemmik brain food on? Kõige paremad mõtted tulevad massaažis olles, nii et soovitaks sellist vähem ja 1,5 tunnist massaažid. Ma käisin muidu tunniajalistes massaažides ja seal nagu jõuad just need ajulaine tõigeks saada, siis see lõpeb juba ära. Aga 1,5 tundi ja ujumine on ka teine koht, kus ma tulevad head mõtted. Super. Iga päev ma? Võtan hommikul külma duši. Ütlen lastele, et tuleb äge päev. Ja peaaegu iga päev loen õhtul Facebooki, tonti Facebook raamatut, seda kivirahu, laste raamatut. Okay. Kas lastel tuleb siis iga päev lahepäev? No, kuidas kunagi täna just mul 5-aastane ütles, et kuule issi, et vahest tahaks nagu halba päeva ka. Vahest on halb päev ka. Eks tuleb päeva alguses sisendudagi, et tuleb äge päev, siis enamasti juba lähed päevale vastu natuke parema suhtumisega. Ja, aga see on peaaegu juba siis sarjunud, et isegi on auto juba küsin, mis päev tuleb seda, äge päev. Aga siin sellest päevaga vast rääkides, mis sa tavaliselt oma igapäevases päevas teed? No algame 6.45, siis on külm dusš. Ja mul on see aasta juba 8 aastat selline eesmärk, et proovida nagu iga päev nii palju kättekõrsi teha, kui nagu päeva number aastas on. Et ma 1 aasta jõudsin kuhugi juunisse välja ja siis hakkas külanukid valutama. Siis ma paar viimast aastat on mõelnud nii, et ma teen nagu 180 ja siis tagasi. Et, täna ja eile oli esimest korda mõte, et võibolla teeks järgmine aasta seda. Aga jah. Ja siis ma teen kas muna või putru, siis viin lapsed kooli ja lasteaeda, siis enamasti sõidan ka siselinna kontorisse või siis mõni päev olen kodukontoris ka. Ja siis toimetan ja siis 4.30 lähen lastele järgi lasteaeda ja siis katsume ellu jääda kuni 9 ja siis saab seda tonti ja Facebooki lugema hakata.
ja siis võib-olla õhtul saab veel Netflixi vaadata või USA börsil midagi teha. Umbes nii. Aga kui palju päevas kulub aega sellistele investeeringute jälgimisele ja kõigele selline, et mis on see screen time nii-öelda? Otseselt ei pea üldse kulutama, aga noh, kui on põnevad ajad, siis see on selline nagu meelelahutus, et mul kunagi oli üks töövari ja siis oligi selline olukord, et ei olnud midagi teha lubaja. Mest läksime kinno lihtsalt, et oli selline tõi päev. Aga üldiselt jah, ma arvan, see on selline nagu müüt natukene, et sul väga palju aega läheb sinna, et eriti kui sa aksetest investeerid või sellised passiivsed investeeringuid teed, et seal pigem on see, et mida vähem sa vahid seda parem. Ma olen nõus, et mõjutab väga palju, kui sa kogu aeg vaataksid seda, et ilmselt ei ole väga tervislik see. No, samas on ta nagu põnev, et ma tean, paljud vaatavad mingi jalgpalli skoore, et mina pigem vaatan siis, mis need aksed on teinud vahem. Iga ühele oma ja. Aga räägi natuke oma haridusteekonnast, et mis sa tudengina tegid, kuidas sa tudengil oli ja kuidas sa nagu teada said, millega tegeleda tahaks? Ma õppisin keskkoolis Tartu Dekarti lütseumis ja siis ma arvan, et ma olin vist 11. klassis, kui klassijuhataja pakkus välja, et EBS-il oli selline nagu äriolimpiaad või ettevõtlusolimpiaad. Ja siis ma käisin seal ja see oli siis esimene kokkupuude. Ma arvan, et see üldse on võib-olla esimene kord iseseisvalt Tallinnasse tulla, et see on suur asi ikkagi. Ja siis mul seal läks hästi, et ma sain vist teise koha, ma arvan. Ja mul oli äri idee oli teha siis jojood. Et iga üks ostab selle jojo ja siis sinna sobivad ainult mingid kindlad nöörid ja siis need nööre saab sinna, kuna jojoga need nöörid kuluvad kiirelt läbi. Aga see selleks ja siis ma sain läbi selle olimpiaadi sinna just kui stipendiumi, aga noh, see olimpiaad tegelikult oli mõeldud 12-ndikele, et oligi nagu nii-öelda meelitada 12-ndik EBS-i õppima, aga kuna ma olin 11 klass, et siis see stipendium aegus ära. Ja aga et siis, kui ma riigi eksamid olin ära teinud, siis ma olin hästi kahe vahel kas Tartu Ülikooli või EBS ja ma olen nagu äbi tunnistada, et Tallinn Tech pandud üldse radaril nagu, et ja siis ma mõtlesin, et kuna ma sain sinna EBS-i nagu innete põhjal stipendiumi, et ma siis nagu pigem läheks sinna, et kui vajas ma võin tasuta hariduse nagu Tartus kunagi hiljem ka teha. Ja siis läksin EBS-i ja siis mul läks vist 7 või 8 aastat, et oma pakka kätte saada. Vanast oligi 4 aastane pakka, aga natuke läks juurde ka. Ja siis ma tegin veel mingid ainet TalTechis ka juurde. Aga kui päris aus olla, siis eelkõige selleks, et USA viisat saada. Aga noh, et see vana magist või paka siis võrdsustati nagu magistriga. Mul on siis just kui 1,5 magistrit. Kui sa oleksid jälle tudeng, mida sa teeksid teisiti sellel ajal? Mõnus võib-olla oleks siis veel pikemalt pidanud olema kui 7 aastat. Aga ma ei tea, mulle nagu väga sellest meeldis, et võib-olla ma oleks läinud välisvahetusse ka, aga samas, kuna ma suviti müüsin raamatuid ja ma käisin 3 aastal välismaal nagu tiimi ehitamas, et siis ma sain selle välisma kogemuse, ma arvan, kätte ikkagi. Et midagi sellist, mis kripeldama oleks jäänud, et see silti on. Aga kuidas sa toimetulid tudegina, kuidas sa endale lisaraha teinisid, noh, investeerimisega alustasid juba gümnaasiumist just, et kuidas sa oma sisse tulekuid suurendasid näiteks ülikooli ajal? Kui ma tulin, siis mul olid mingid säästud. Ma keskkooli ajal kirjutasin kirjandeid kõvasti raha eest, et mul oli korralik kirjandibusiness. Ja siis, jah, ma arvan, mingi Hansapanga aktsiaga ma teinisin mingit raha. Nii et mul esimeseks aastaks olid mingid säästud olemas. Siis me sibisime endal mingi hästi odav elukoha, et mingi lahutatud mees oli, kes oli mul kuskil kaugelt sugulane, et siis põhimõtteliselt elas me tasutud ema mingi köögi põrandal sõbraga koos. Et ma nagu üüriga ei maksnud alguses. Kogu see ühis transport tundus nii keeruline, et ma käisin Kristiinest jala EBS. Põhimõtteliselt siin aga raha ei kulunud. Nädala vahetasid, et mul olid veel
sõbrad ikkagi alguses Tartus, nii et ma käisin äälega Tartusse. Seal siis ema, isa ja vanaisa panid kartulid kaasa. Et, plus mul kursavend oli kartulikasvataja, nii et, et mul tõesti väga palju raha ei kulunud. Aga esimese kurse kuskil poole peal ma hakkasin tööl käima ja siis ma töötasin PricewaterhouseCoopers, siis olin selline käge tööl iseenest, et tuli nagu tõlkida ingliskeelseid uurimisraporteid. Et nad olid 20-30 lehekülge siis erinevates tööstusharudes sellised põhimõtteliselt oligi nagu investoritele mõeldud raportid ja siis minu ülesanne oli nüüd läbi lugeda ja siis teha siuke ühe leheline kokkuvõte sellest. Ja algus ma töötasin kontoris, aga siis põhimõtteliselt jõuti järjelisele, et otseselt minu laua võiks kellegi teisele ära anda, kellel on reaalselt vaja seda lauda, kuna no, klientidega kohtumiseks. Et kuna mina ise arvutist tegelesin sellega, siis ma sain seal arvuti ja aastal 2000 oli nagu väga siuke avangardistlik lähenemine, et sul oli tööandis üle arvuti kodus ja said kodus oma asja ajada. Nii et see oli siis esimene töökoht ja ma sain just kui tüki tööna, et mida rohkem ma vorkusin neid aruandeid, siis seda iga aruandes sain mingi raha. Ja siis pärast esimest kursus suvel ma käisin Euroopas reisimas, et see oli kõik äge töö, et siis vorkusin neid aruandeid piisavalt valmis, et mul oli nagu neid ette tehtud, et ma sain reisi ajal pidin lihtsalt 2-3 tükki päevas nagu üles riputama netti neid. Ja siis, aga noh, ma suutsin ikka rohkem kulutada, kui teada tuli suvel, et siis sügisel oligi siuke, see oli see põhjus, miks ma läksin Ameerikas raamatud müüma, et ma vaatasin, et oli nagu äge suvi, aga just kui suvel pigem kulus raha, kui teenisin, siis ma mõtlesin, et see raamatumüük oleks nagu äge, et siis ideaalis ma võiks suvel hoopis teenida ja samamoodi reisida ja maailma näha. Ja siis ma hakkasin raamatud müüma ja noh, sellest saadik mul ei ole nagu kunagi rahamuret olnud põhimõtteliselt. Aga rääkisid siin sellest, et kuidas nii-öelda sina toimed olid, ma mõtlen, et vahepeal ikka tekib siuke tunne, et näe, aega küll veel tahaks veel nautida seda tudengelu onju ja ei tahaks veel päris tööle minna, et kuidas sa leidsid enda selle motivatsiooni, et minna tööle? No minu jaoks see töö oli nagu mega äge, et ma sain sinna tegelikult läbi ühe tuttava, et keskkooli ajal ma olin, see oli vist 12 või 11 klass, ma tegin siis ka sarnast tööd, et ma kirjutasin alguses äripäevale ja siis ühele startupile ka sellised börsi ettevõtete mingid tutvustuskokkuvõtteid. Ja siis startupi tegija läks nagu ise sinna Pricewaterhouse'i tööle ja siis just kui pakkus selle mulle välja ja soovitas sinna mind, et ja noh, on kurub meel, et ma tema järgmiste startupi tööle ei läinud, sest et see järgmine oli TransferWise, nii et oleks on väge töökoht, aga et siis mulle see töö hästi meeldis ja mul ei olnud küll nagu muret, et ma peaks ennast motiveerima, et ma just mõtlesin, ma nagu nii loeksin hea meelega ja ta oli mõnes mõttes nagu äge, et sa pääsidki ligi sellisele researchile, mis muidu ei olnud nagu no, tasuta kätte saada, et need raportid tegelikult maksid mitu tuhat dollarit, kui sa nii sama katsid lugeda. Nii et võibolla soovitus tudengitel oleski see, et katsu oma erialal mingi tööse pide ja noh, kui sulle üldse ei meeldi, siis on nagu hea selline warning sign või hoiatus, et järsku on vale erial. Et minu jaoks natuke oli seal see, et ma tahtsin ideaalis nagu investeerimispankuriks saada ja ma töötsin siis samas osakonnas Pricewaterhouse'i, neil oli ka investeerimispangad, mis on juba aru. Ja siis ma seal nagu vaatasin, et vau, see on küll üldse see töö, mis ma arvasin, et suhteliselt igav töö oli see panganduse pool. Aga kas on muidu olnud elus väga palju selliseid nii-öelda võimalusi, mida oled tagasi mõtlema jäänud, et ai, oleks võinud ikka teisiti teha või asju, mida veel kahetsed? Mul on paar sellist suurt risteed olnud, et üks oli see, et ma ei saanud SSRI-asse sisse, et ma nagu väga-väga tahtsin sinna Stockholmi Riia kooli õppima saada. Ma juba kuidagi visualiseerisin, ma õppin seal, ma olin nende ajalehed olid juba sebitud ja ma ei tea miks, aga ma olin nagu hästi müüdud sellest. Ja siis ma põrusin seal matemaatika eksamis ja see oli üldse hästi raske, et ma põrusin seal eksamis, siis autokoolis ja siis ma arvasin, et riigi eksamid läksid ka nihu, et see 12 klassi lõpp oli, ma arvan, üks selline stressirikkamaid aegu, et ülikool ikka väga lebo sellega kõrval. Ja siis see otsus, et ma siis EBS-i läksin, oli
ma arvan, noh, mõjutas palju. Ja teine selline, no teine siis oli see, et ma saatsin Ameerikas raamatud müüma, ma arvan, hästi palju mõjutas, et ma oma abikasaga sain seal tuttavaks ja kõik mu tänased sõbrad, või mitte kõik, aga suur osa äripartneritest on sealt pärit. Ja siis seal raamatumüügis oli kusagil, ma arvan, ma olin 6-7 aastat seal toimetanud ja siis oli ka selline riste, et ma nagu pool naljaga kandideerisin Procter & Gamble'i. Neil oli selline programm, kus siis, et ma olin veel ise ülikoolis, et oligi nagu viimase aasta üliõpilastele selline nagu praktika või stipendiumilaadne toode, et nad põhimõtteliselt lennutasid su Šveitsi 8 nädalaks ja siis seal oli selline natuke nagu Harvardi stiilis case studyde lahendamine. Ja sinna siis Baltikumist oli nagu üks koht ja põhimõtteliselt maailma peale kokku oli mingi 12 kohta, et see hästi suur konkurss oli sinna. Ja siis ma käisin 3 riigis intervjuudel ja lõpuks ma sain sinna koha ja siis minu see müügijuht seal Southwesternis siis just kui sai aru, et kui ma juba sinna lähen, siis on ka nagu selle Southwesterni ühel pool. Et, noh, tegelikult oli niisugune värbamisüritusena nagu mõeldud, et wine and dine ja siis lähed nagu sinna tööle ka. Ja siis ma pidasin temaga seal paaritunnise siukse PC või läbi või noh nagu vestluse, et mulle siis ta müüs mulle suutis mulle ära müüa selle idee, et kuna peamine põhjus miks mind taheti sinna oli see Southwesterni kogemus ja just see, et ma olin seal välismaal tiime kokku pannud, et siis on ikkagi nagu targem olla selles ettevõttes, mille kogemust hästi hinnatakse, kui minna kuhugi ettevõttesse nii-öelda üle. Ja siis ma otsustasin ikkagi, et ma ei lähe sinna ja lasin siis selle Šveitsi reisi õhku ja siis tegin Southwesternis karjääri edasi. Nii et see oli, ma arvan, et kui ma oleks sinna läinud, siis oleks elu hoopis teistmoodi kulgenud. Olgu, aga liigume nüüd edasi põhiteemade juurde, investeerimise juurde, mis meile kõigile väga meeldib tänapäeval, eriti Eestis täna. Praegu viimased nädalad, viimased jah, kuud ei saa öelda, on siis väike selline langusperiood olnud, kui võib nii öelda. Mis on sinu arust parimad nõuanded, kuidas tulla toime sellega, et portfell on languses? Ma arvan, kõige parem nõuanne on uut raha kõrvalt peale teenida, et eriti kui meil kuulajaskond on tudengid, kellel noh, kui mõelda nende sellist nagu elu skaalat siis või, et neil on ju, ma ei tea, 90 või 99% rahast veel teenimata. Nii et nii-öelda olles selles faasis, siis sul peaks olema hästi hea meel, kui aktsiaturud kukuvad, et ideaalis võiks olla nüüd järgmised 10 aastat mingi suur masu ja majanduslangus, eeldusel, et sul endal on siis töökoht või ettevõtlus olemas ja pigem siis sellest rõõmu tunda, et see mõte mind ennast on ka aidanud alati, et kui ma mõtlen selle peale, et mul on küll mingi raha aktsiates, aga mul on veel nii palju raha, mis veel ei ole aktsiates, et siis mitte nagu stressata selle kukkumise pärast. Et ma arvan, et kui sa oled selles kategoorias, et sul tuleb uut raha peale, et siis ei ole mõtet nagu mingit turgu üritada ajastada ja proovida sealt oma olemasolevad investeeringuid ära minna. Noh, kui just ei ole nagu nii, et sa oled oma elamisraha ja ma ei tea, isalt laenatud raha sinna sisse pand, et siis võib-olla peaks natuke riske vähendama. Aga kas see praegune turuolukord on langem või mis sinu seisukoht on selle koha peal? No ega seda kunagi ju päris täpselt ei tea, aga ma olen ise, ma arvan, natuke üle aasta tagasi käisin suusatamas ja siis kuulasin ühte podcasti Jeremy Granthamiga. Et ma ei tea, kui teil on mingid show notes, siis ma võin selle linki pärast sinna anda. Kes on selline pikaaegne fondijuht GMO fondides. Ja tema oli juba aasta tagasi nagu hästi karune ja ta nagu väga loogiliselt argumenteeris ka, et miks peaks olema tegemist üks hästi suure mulliga ja tema arvates, et turud võiks umbes 50% kukkuda ja nüüd ma arvan nädal kaks tagasi või 3 nädalat tagasi oli tema ka uus intervju, kus ta siis ütles, et noh, nüüd on korras langus käes ja see Investor Toomase seminar, mis siin jaanuari alguses oli, et samamoodi kõik olid hästi pigem nagu negatiivsed, aga mis selle vastuargument on see, et nii palju uut raha on tekitatud juurde vahepeal, et noh, ma olen nagu raske uskuda, et need langused nii suured peaks olema, et minust just iljuti tuli uudis, et Eestis enne aasta tuli 2 miljardit juurde inimestele kontole, et
et eriti Baltikumis ühelt poolt on nagu hästi selline need nii-öelda tüüptegurid , et palju uusi investoreid , Kristi Saare minu raamatud on kuskil müügitopis on ju , selle asemel , et astroloogilisi abimehi osta . koolitustel käiakse palju , uued IPO-d , et see kõik peaks justkui viitama , et nagu turu tipp on hästi kas tehtud või lähedal . aga teisalt on siis meil nagu palju vaba raha ja inflatsioon ja kus seda raha ikka hoian , et selles mõttes mul nagu sihukest kindlat veendumust pole . aga kuidas sa üldiselt ise hindaksid , kas viimased aastad on pigem olnud selliselt üllatuslikud , liiga optimistlikud investeerimise mõttes , et hästi palju on tulnud tõesti nagu inimesed hakanud selle valdkonnaga rohkem tegelema ja seda huvi kindlasti viimastel aastatel üles kerkinud No väga põnev ja tore aeg on olnud jah , et ma arvan , et kunagi vist blogis ka kirjutasin , et kui see koroonakriis oli , et siis ei ole , et kui keegi oleks seal 2020 märtsis öelnud , et mingi 6 kuu pärast turud on kõrgemad kui nagu praegu on ju , et ei oleks iial uskunud või see , et nafta läheb miinusesse . tundus päris huvitav , et ma olin sellel samal päeval nagu jälgisin turge , et see oli äge vaadata , kuidas see nafta seal 10 pealt läks mingi -20 peale . ja et nüüd on kuskil 100 peal uuesti on ju . aga on nagu hästi helded aastad olnud , aga kes on graafikuid vaadanud , et ta on suhteliselt korrelatsioonis olnud selle rahatrükiga , et selles mõttes võib-olla , et see heldus tuligi nagu keskpankadest . aga see , et palju uusi investoreid on , noh , see on , ma arvan , kindlasti hea , et lihtsalt võib-olla ongi uutel investoritel natuke liiga lihtne olnud , et kui mina olen ka noortega kokku puutunud , siis neil enamasti ongi portfellis kas krüptod või sellised suhteliselt agressiivsed kasvuaktsiad , millel on hästi-hästi , väga hästi läinud . aga nüüd eelmise aasta keskel , kus turg veidi pöördus , on ju , et nüüd paljud need kiired kasvuaktsiad on seal -50%. et siis ei juhtuks seda , et keegi alustas eelmine aasta investeerimisega , põletas pool portfelli ära ja siis nüüd üldse enam kunagi ei taha tegeleda , et ma usun , et investeerimises kõige olulisem otsus on see , et sa juba otsustad , et kui ma või noh , et ma investeerin terve elu , et siis ei ole väga vahet , mis sul esimesel aastal juhtub seal . jah , et ega lühikesed siis väga pikalt ei põleta . et jah , eks ta kipub ja , aga just nende uute väikeinvestorite turule tuleku poole pealt , et kas sa näed selles nagu ohtu või just võimalust raha teenida ? sa mõtled neile või nende arvelt ? Mõtlen jah , nagu et sinu vaatenurgast , et kas see uute investorite tulek on olnud nagu ohtlik või ? see on nagu kahtepidi , et mõnes mõttes see on siis nagu värske raha , mis pokkerilauda tuuakse , on ju , et see on nagu tore . aga ma arvan , paljud , eriti USA turgudel , paljud investorid , kes on justkui eksperdid , on nagu pigem nagu kaotanud sellest , et nad on panustanud nende , no näiteks need meemiaktsiad , mis USA-s olid , AMC ja GameStop , kus siis ühegi ratsionaalse argumendiga ei oleks olnud võimalik nagu põhjendada , miks nad sellise hinna peal on . eksperdid müüsid neid lühikeseks ja siis YOLO investorid ostsid need veel üles ja lõpuks eksperdid pidid nagu alla panduma . et kuna Eestis ei saa lühikeseks müüa , et siis Eestis nagu otseselt midagi kaotada selles mõttes ei ole uutest investoritest , et sa võib-olla lihtsalt jätad osa raha lauda , et noh , ma vaatan , et mingi aktsia on juba ülehinnatud , müün oma aktsiad maha , mõtlen , et teoorias ma peaksin saama seda odavamalt kunagi osta , aga kuna uusi investoreid ja raha tuleb peale , siis see aktsia ei olegi kunagi enam odavamaks läinud , et . aga ma arvan , et kokkuvõttes on see ikka positiivne , et muidu see raha läheks kuhugi tarbimisse . aga kuidas sa ise üldse , kas sa pigem lähtud emotsioonidest või ? kui me räägime nüüd investeerimisest , et lähtud nii-öelda kõhutundest või pigem tegeledki sellise pikaajalise analüüsimisega ja uurid kõiki erinevaid näitajaid ja kaalutled pikalt , et kas tasub ära või mitte ? pigem ikka kõhutunne et siin peab ka nagu eristama , et ma tegelikult noh , toimetan nagu kolmes valdkonnas , et on aktsiad , kinnisvara ja laenud . ja ma ütleks , et aktsiad on kõige rohkem selline nagu meelelahutus või kõhutunde teema , et keegi mainis seal investor Toomase konverentsil seda ideed , et kui sa hakkad nagu tarbijana mingit uut toodet kasutama , et siis vaata , kas seda ettevõtte aktsiaid on võimalik osta . ja kui on , et siis vähemalt sama summa , mis sa nagu tarbijana paned selle asja tootesse , osta selle ettevõtte aktsiaid ka . et kui sa hakkad mõtlema oma tarbimisajaloo peale , et siis see tegelikult on hästi edukas strateegia olnud , sest enamasti sa ostsid kunagi kas Apple'i telefoni või Samsungi telefoni või siis
hakkasid Netflixi kasutama, tellisid Amazonist nii edasi. Et ma arvan, et see on olnud üks minu selline strateegia ka. Ja siis lihtsalt on mingid ettevõtted, mis mulle on nagu meeldinud. Noh, eelkõige Warren Buffett ja Berkshire Hathaway, mille raporteid ma olen lugenud. Ja, et ma üritan siis ettevõtete puhul ka vaadata rohkem nagu mitte aktsiakaupleana, vaid rohkem nagu peaaegu siis sellise ettevõtte omanikuna või et kas ma tahaksin selle ettevõtte omanikuna. Tegelikult väga hea oli kui selline asi. See on nagu lihtne vaata, et koolis räägitakse fundamentaalanalüüsid, värgid särgid, aga siis on nagu vahepeal vist ongi hea nagu jälle võtta samm tagasi, et mitte liiga keeruliseks seda asja ajada, eriti nagu tänapäeva turgudel. No jah, sest et see fundamentaalanalüüs on nagu kõigile kättesaadav ja ilmselt keegi teeb seda paremini kui meie, nii et ma arvan, suurte firmade puhul see mingit olulist eelist nagu ei anna. Küll aga kui on mingid erakordsed ajad, et no näiteks 2010, kui ma ostsin Läti börsilt mingid aktsiad, et siis seal oli nii, et tänu sellele analüüsile sul oli võimalik leida aktsiad, kus oli nagu suhteliselt raske kaotada, aga see põhjus, miks nii oli see, et fondid olid sunnitud aktsiaturud nagu hästi alla müüma, et siis seal lihtsalt oli hästi häid võimalusi, et vahest juhtu. Mina küsiksin seda, et mis on sinu kõige halvem investeering ja kõige parem investeering? Mm-hmm. Ja mis see story behind it oli? Rahaliselt sa mõtled, jah? Kas ja, sa mõtled ja. Tootluse protsenti või absoluut rahasummat? Tootlus vist on mõtlikum, ma arvan. Mm-hmm. No tootluse poolest kõige halvem tehing on mul Tesla aktsiate lühikeseks müük. Et seal ma sain miinus, ma ei tea, siit arvutada, aga mingi miinus 300% või midagi säärast. Ehk siis, kui sa lühikseks müüd, siis sa saad alguses raha kätte ja hiljem pead siis need aktsiad just turult tagasi ostma selle raha eest. Aga kui selle aktsiind vahepeal tõuseb, siis sul on vaja raha juurde panna sinna projekti. Et kui muidu üldiselt investeerimisest sa saad kaotada selle raha, mis sa sisse panid, et siis kui sa spekuleerid ja lühikseks müüd, et siis sa võid rohkem ka kaotada. Ja mina siis võtsin sealt nagu välja vist 60 000 eurot ja pidin pärast sisse panema 120 000 eurot või isegi rohkem midagi säärast. Ehk siis nagu arvestades jah, et nii-öelda alguses ma ise midagi sisse ei pandi ja lõpuks pidin panema 60 või rohkem 1000 sisse, et siis on nagu mõnes mõttes lõputu kaotus. Ja protsentuaalselt kõige parem tehing. Ma arvan, et üks võis olla Hansamanga aktsia kunagi, aga kuna siis mul oli SEV-s kontos, ma isegi ei tea või mäleta, mis need summad seal võisid olla. Aga praegusel hetkel ma arvan, on LHV aktsia üks juhke, et ma seda ostsin enne, kui see börsile läks, see on 2,7 ja minu mõelest praegu on seal kui mingi 40 plus, et siis kuskil 13 kordne kasv. Aga kas see nüüd... Kui sa oled näinud nagu mingid märke või mingid märke, et kuskil kohast on nagu parem neid kasve püüda või näiteks kas siis aktsiaturud või IPO-d või siis mingi teine varaklass? No, mul lõviosa rahast on kinnisvaras ja hüpoteeklaenudes ja need on nagu omavahel läbi põimund, et minu siukene kõige lemmikum investeering mõnes mõttes on enda mingisse kinnisvara projekti ise laenu anda, et sa annad just kui nagu ringiga ise endale laenu. Ja siis ja ütleme, et kuna mul selline üldine eesmärk on umbes 12% aastas vara kasvatada, et siis kui need laenuintressid on seal ongi 12-18%, et siis ma praegusel hetkel tunnen seal nagu ennast kindlamalt kui aktsiaturgudel, et ma ei usu, et aktsiaturgudel lähema mingi 5 aasta keskmine nii kõrge saaks olla. Kui just ei ole sellist üldist suurt inflatsiooni, et siis läheb nagu kõik kallimaks. Aga IPO-d on isenesest on ja selline, ma ütleks, et kuni selle aasta alguseni suhteliselt kindla peale mine. Mis mõttes selle aasta peale? Nüüd on nagu see sentiment muutunud, et ma arvan, et võib-olla see praegu on. Ma arvan, kui see eetrisse läheb, see on mis aeroboti IPO juba lukus, aga
algas Enefit Greeniga laias laastus, et Enefit Green oli selline, no kui mina üldse alustasin, minu esimene tehing oli Eesti Telekom IPO, et see tuli otseselt Seppo Saare raamatust, kus oli kirjas, et kui riik erastab, siis osta aktsiaid ja siis see oli minu selline esimene investeering. Ja see Enefit Green oli väga sarnane, just kui nagu koope sellest, et siis noh, sinna ma läksin suurelt, siis oleksin veel suuremalt minna, et oli suht kindel, et see läheb edukalt. Ja Hepsor, ma arvan, samamoodi. Et, aga noh, seal oli mureks see, et isegi kui sa väga suurelt märkisid, sa said ikkagi hästi vähe neid aktsiaid. Et kui nagu vaadata mitte protsent tootlust, vaid siukest absoluutset tootlust, siis noh, kõige edukamad on sellised tehingud, kus sul on nagu suurt mahtu ka võimalik teha. Et need tavaliselt on just siis, kui on mingi langusperiood turgud, kui me Baltikumi turgudest on. Aga mul tekis vahel üks küsimus, et palju see nagu aasta lõikes näiteks juurde investeerid raha või et noh, et kui sa alustasid mingi summaga, et siis umbes palju sa nagu protsentuaalselt oled juba juurde pannud või oskad no, seda? Ma tegelikult soovitakski kõigil kuulajatel ka mitte nagu niivõrd keskenduda ja mõõtama seda aktsia tootlust, vaid just kui seda oma neto vara kasvu, et ma hakkasin ise oma sellist Excelit pidama seal umbes mingi 2000 või midagi säärast, 2003. Kui ma hakkasin nagu igakuiselt mõõtma, et okei, nii palju on mul aktsiates, nii palju on mul seal, need on mu kohustused ja mis mu siis net worth või puhasväärtus on. Ja ma arvan, esimesed 10-15 aastat ikkagi lõviosa kasvust tuleb sellest, et sa vajad uut raha peale või sul jääb just kui raha üle on ja siis tulekutest. Et nüüd viimased aastad on olnud sellised, kus nii-öelda minu palk või sissetulek või ettevõtlustulu jääb alla sellele, mis ma investeerimisest teenin. Aga ma arvan, jah, et alguses see on nagu, kui sa paned 1000 eurot näiteks investeeringutesse, no oletame, et läheb väga hästi, saad 20% aasta tootlust, on ju, et see on 200 eurot. No, ma ei tea, 200 eurot ikka saad kuskilt mujalt lihtsamini kokku lükata kui aastaga, on ju. Pigem alguses võiks sihtida sellesse, et ma ei tea, 50% või rohkem oma tuludes suunata sinna kapitalile. Ja mulle meeldiski nagu see mõtteviis, et ma no, ei mõelnud sellest nii, et ma nüüd näen vaeva, et säästa, vaid pigem see oligi selline, et no, see raha tundus mulle nagu kõige kallim, mis mulle endal alles jäi. Et mul ei olnud nagu vaja ennast sundida, et tahaks rohkem säästa. Et, no, see raha jäigi mulle alles ja hakkas tööle. Et võtta see mindset, et sa kogud kapitali alguses, ma arvan, on niisugune hea investori mindset. Aga kas alguses oli see raha nii-öelda kõrvalepanek nagu ka keeruline või raskem, et kui ta on nüüd praegu nii-öelda investeerimise mõttes, et kui sa nüüd alustasid, kas sa, mis on päris kaua aega tagasi, et kas koostasid mingid plaane või sa võtsidki selle eesmärgina? Ma kuskil ülikooliajas kuulsin seda 50% mudelit. John Templeton on üks sihuke kuulus USA investor, kes tuli, noh, ilmselt on palju teisi, aga temal oli see mõte, et ta alati, kui ta midagi kulutab, siis ta sama palju paneb endale kõrvale ka. Mm-hmm. Ma päris nii ei teinud, aga kuna ma seal raamatud müüjas teenisin nagu kahest allikast raha, et üks pool oli minu enda raamatu müük ja teine pool oli boonus, mis ma sain siis oma juhendatavate müügi pealt. Ja nad olid enam-vähem võrdsed, et siis mul tuli sealt see mõte, et ma elan just kui sellest oma müügitööst ja selle, mis ma saan siis juhendamise tööst boonust, et selle ma nagu investeeriks ära. Ja et sealt tuli minu jaoks see 50% mõte. Ja siis mingi hetk on nii, et noh, su kulud või vähemalt minul on niimoodi olnud, et kui ma olen siuke selles mõttes nagu konservatiivne natukene, et mul on mingid harjumused ja mul on nagu raske muuta neid natukene. Et siis mul ei olnud nagu väga vaja nagu kulutusi tõsta, et mul oli mingi oma rutiin, ma läksin sinna kohviks, tellisin selle kohvi ja sõitsin selle asjaga, mul on see auto, et mul ei olnud nagu kulud ei kasvanud nii kiiresti kui tulud või ja kui tuludele, kui sa need tulud nii-öelda paned investeeringutesse, siis nad hakkavad üliit intressi teenima, et siis sul iga aasta see ka omakorda kasvab, eriti kui sul ongi see laenudes või üürikorterides, kus sul tulebki nagu noh, lineaarselt seda raha peale. Et selles mõttes mul nagu otseselt raske ei olnud säästa kunagi. Aga me teame seda, et meile kõigile meeldib raha teenida, raha juurde saada, aga siis üks tekib nagu see koht, et
et riik tuleb ette ja ütleb , et nii , me tahame ka nüüd oma osa saada . ja siis tekivadki küsimused , et kuidas me saaksime võimalikult palju kätte ise raha , aga nii , et riik oleks ka rahul . ma just mõtlesin , et te kutsusite mind maksudest rääkima , et ma ei ole sellel teemal üldse väga tark . et mul enamus asju teeb raamatupidaja , kui päris aus olla . et kui sa nii küsid , ma olen kuulnud , et üks kaval viis on see , et tudengid abielluvad omavahel . see on , ma olen ka kuulnud seda jah . ma isegi näinud ühte tudengit , kes mulle ütles , et ta abiellus . aga noh , et selliseid mingeid lükkeid ja skeeme on , ma arvan , palju . niimoodi üldises pildis rääkida , siis ma arvan , igalühel , kes plaanib rahaliselt nagu enam-vähem üle keskmise jõuda kuhugi välja , oleks mõistlik oma ettevõtte teha varem või hiljem . et aktsiad on nagu ainuke varaklass , kuhu saab eraisikuna ka mõistlikult investeerida , aga laenud või mingid iduinvesteeringud või kinnisvara on puhas nagu ettevõtte teema . ja Eestis see ettevõtte süsteem , et sa ei pea kohe tulumaksu maksma , vaid alles siis , kui sa sealt raha välja võtad . et noh , see iseenesest on hästi maksuefektiivne , et mina pole siiani kunagi endale veel dividende maksnud , on ju , et ma tegin endale esimese ettevõtte , ma arvan , noh , kuskil 2000 , ma ei arva , 6 ehk siis sellest on mingi 15 aastat möödas , on ju . et kui ma alustasin , siis selle ettevõtte see nii-öelda algkapital oli 40,000 krooni , et see on 2500 eurot . ja minu meelest praegu on see seal kusagil , ma arvaks , et kuskil 2 miljoni juures on ju , nii et on sisuliselt kasvanud 2500-st 2 miljoni ilma , et oleks kordagi pidanud makse maksma . et selles mõttes , kui sa suudad oma vara hoida ettevõttes , siis see on nagu maksude mõttes kõige efektiivsem . aga milliste varaklasside puhul tasub rohkem investeerida võib-olla eraisikuna ja milliste puhul siis nagu ettevõtte alt ? no aktsiad on nagu ainuke , kus eraisikuna toimetada , et nii palju , kui ma tean , siis on võimalus endal pangakonto defineerida investeerimiskontona või deklareerida ja siis on seal natuke sama mudel nagu ettevõtte puhul , et niikaua , kuni sa sealt kontolt rohkem raha välja ei võta , kui sa oled sinna sisse pannud , niikaua sa ei pea tulumaksu maksma , et siis see on nagu eraisikuna hästi mõistlik . aga sa mainisid , et sul on raamatupidaja , kes teeb selle raske töö sinu eest ära . aga ja seda ka , et ettevõttes sa ei ole raha välja võtnud põhimõtteliselt , et kus sul siis igapäevane investeerimistulu tuleb , mida sa kasutad ka nii-öelda äraelamiseks ? Mul on teine ettevõte , kus ma igapäevaselt nii-öelda toimetan , seal ma olen siis tööl , sealt ma maksan palka endale . et ja noh , sellega oli nii , et niikaua kui ma raamatuid müüsin , kui ma tudeng olin , see on üks hea põhjus tudeng olla , et ma ei tea , kas see enam on , aga ma arvan , et on , et tudengina sul on see ravikindlustus või yeah, on siiamaani . no vot , et siis tasub olla pikalt tudeng . et kui mul ülikool läbi sai , siis kurbusega tuli endale hakata palka maksma , et see nii-öelda ravikindlustus saada  aga noh , mis ma näiteks , ma ei tea jällegi , kas see nüüd hea strateegia või mitte , aga et mõnes mõttes sa saad oma seda maksuasja ka niimoodi edasi lükata , et sa lihtsalt laenad endale eraisikuna raha ja elad nii-öelda laenus . noh , ma nüüd ei tea , see võib olla ega kas see välja tead läheb liiga keeruliseks selle seletamine . kas ma jäin ravikindlustuse juurde , on ju , et tudengina ravikindlustus . jah , et ühesõnaga siis , mis veel on võib-olla mõistlik teha , on see , et kõik sellised kulud , mis sa saad ettevõttega teha , siis teha ettevõtte alt , et noh , kui minu ettevõte tegeleb näiteks raamatute kirjutamise , kirjastamisega , on ju . et kui ma poest mingeid raamatuid ostan , siis ma ostan need alati ettevõttele , sest et ma loodan sealt mingit inspiratsiooni saada uue raamatu jaoks . ja noh , samamoodi ma ei tea , mingi telefon või auto , bensiin , et neid sa saad mingites piirides siis ettevõtte alla panna . mõistlik , näed , tegelikult jah , ma olen väga rahul meie õppekavadega , mis tegelikult juba ka noh , õpetavad meile ka siukseid võib-olla nippe , mis tegelikult on kõik nagu selles suhtes ju seadusega reguleeritud ja seda piires , et seda on nagu tore näha , et ei ole ainult see niisugune kuiv teooria , vaid et on ka tegelikult nagu kasulikud asjad , mida päriselt saab ära kasutada . vot ,
Kas seda õpetati ka, et abielad omavahel? Ei, ma ei mäleta, kas see on, on kuskilt läbi jooksnud, aga ma kuskilt olen kuulnud seda, et seal mingid nipid on. Aga on veel hea soovitus, et tasub kolm last saada, et siis sa saad ju seda laste boonust. Lastega ja siis lastele ettevõtted. Kolmas laps on oluliselt väärtuslikum kui esimene või teine laps. Aga investeerides, millised platformid sa kasutad? Pankadest LHV-d peamiselt, kui Balti aksete või ütleme, jah, Balti aksete puhul, siis Swedis ja Koobis on meil kinnisvara jaoks konto. Et tavaliselt, kui sa mingit kinnisvara ostad, siis see pank, kes sulle laen annab, tahab, et sa oma üürid ka sinna saadaks. Ja välisaksetest siis ma toimetan Interactive Brokersi kontol ja siis mul on kunagi suure urraaga tegin hästi palju kontosid igal pool ühisrahastusse ka, aga nagu ainukene, mis enam vähem aktiivselt kasutus, või kaks tükki, üks on siis Thunderbeam ja teine on oma raha, et seal platformidel ma olen ka enam vähem aktiivne. Mm-hmm. Thunderbeami kohta siin vahepeal jooks läbi, et need investeeringud, mis seal nagu tehtud on, ei ole nii hästi ennast võib-olla ära tasunud mm-hmm. ja võib-olla see platform ise ka, et mis sinu seisukoht selle kohapealt on? Mul on ka olnud entusiasmi laine ja siis selle entusiasmi laine vähenemine, et ma eelmine aasta pain endale kohe eesmärgiks aasta aluselt tahaks vähemalt kahte kampaaniat seal juhtida ja siis kokku vist oli 3-4 kampaaniat isegi, aga noh, mingi hetk ma vaatasin, et seal rahaliselt nagu erilist mõtet ei ole, et eriti juhtinvestorina sa küll saad mingid osakud nagu boonusena, aga kogu sinu raha on seal nagu kauem kinni, et kui ta alustas, siis noh, nagu börsid seal tekis hästi kiirelt see strateegia, et nagu IPO-de puhul, et märgid suurelt üle ja lükkad esimene päev turg on ju, aga et nüüd ei ole seal enam minu mõelest ammu kedagi, kes see nii-öelda turg oleks, kes seda nõus ostma on. Ja ma ise mõtlesin, et võib-olla see järelturg idufirmadele üldse ei ole nagu hea mõte, et kui ma mõtlen mingit oma edukate idufirmade investeeringute peale, et kui seal oleks järelturg olnud, et siis inimesed või investorid kipuvad üldiselt nagu võitjaid müüma ja kaotajaid hoidma on ja või juurde ostma isegi. Et see järelturg, ma arvan, pigem tootlusega mõjub valvasti, et noh, ma arvan, et vaadates ka kui ebalikviidne see järelturg on, et siis sealt nagu mingit erilist võitu ei saa. Aga kui me räägime nüüd välismaa turgudest, siis kui palju keerulisem sinu arvates välismaa platvormidelt nii-öelda nende tulude deklareerimine? Mis sealt tulevad? No ma soovitaks nagu ettevõttega toimetada siis välismaal, et siis teeb raamatupidaja selle töö ära, et ma ei tea, kui keeruline need on, aga ma olen nagu vajanud raamatupidaja, aga see oli nüüd välismaa platform, aga see sama Thunderbeami puhul, et kas peaks nagu iga selle investeeringu eraldi kajastama või piisab, kui sa kajastad nagu, et investeeringud Thunderbeamis. Ma arvan, et kui sa oled nagu pigem väike ettevõtte ja võib-olla käibemaksu kooslane ei ole, et siis on okei ka nagu raporteerida lihtsalt seda ühe investeeringuna. Aga muidu välisaksete puhul, noh, see isegi ei sõltu nagu platformist, et kunagi ma olid LHV-s mingid eraisikuna mingid välisaksed ja siis lihtsalt sa pidid nagu, kuna sealt oli juba tulumaks kinni peetud, siis sa pidid nad kõik üks aval üles loetlema maksuametisse, et see on lihtsalt juba käsitöö. Aga LHV-lt nüüd juhu, seda on lihtsam investeerimiskonto ka nii. Jah, et kes tahab, noh, seal mõnes mõttes on selline trade-off või, et kui sa teed LHV-s välisaksed, siis sul on kallim see kauplemine, aga sa saad kergemini raporteerida ja just nüüd kuni 50 000 on neil haldus ikkagi tasuta, nii et võib-olla alustamiseks on okei ikkagi. Et kui sa oled selles faasis, et sul ei ole ettevõtet, sul ei ole plaanista teha, et siis pigem alustada LHV-st ja nii lihtsalt. Jah, see noortel, aga kui mida ei ole kohe enda elustamist on ka. Mm-hmm. Peaks olema alustatud, et võtta. Aga meil on ka mõned küsimused kuulajatelt tulnud mm-hmm. sulle. Tore. Vaatame, mis nad siis küsinud on. Esimene küsimus on selline huvitav. Kuidas sa investeerid tulevikku? Mm-hmm.
sa rohkem ei ole lahti seletatud siis jah ? No ja siis järgmine küsimus on , et kas sa oled valmis tudengitesse investeerima ? ehk siis põhimõtteliselt on see , et kas sa oled nõus meile raha andma ? No kui sa mingit sidufirmadesse investeerid , siis see võib-olla on kõige lähedasem sellesse tuleviku investeerimisse . Ma just eelmine aasta , nagu ma mainisin ka , et läksin liiga hoogu ja siis võib-olla tulin jälle liiga alla tagasi , et ma vahepeal mõtlesin , et ma enam üldse ei taha kunagi idufirmadesse panna , aga nüüd jällegi paar idufirmat on nagu laual . aga ma arvaks , et noh , seda nagu hästi teha , siis peaks sinna nagu rohkem fookust panema , et siis ma pigem olen katsunud nii teha , et natukene seda sektorit koomale , et ma plaanin hakata tegelema või noh , rohkem panema fookust rohetehnoloogia , niisuguse clean tech'i ühte investeerimisettevõttesse , kus mul on endal ka raha sees ja sõpradel , et siis katsukski pigem leida mingit startup'e , mis on selles valdkonnas . ja mis nagu niisugune kogemus on olnud , et minu jaoks kõige edukamad on olnud pigem sellised natukene hilisemad investeeringud , et niisugune nagu hea koht on see , kus ettevõttel on plaan 1, 2, 3, 4 aasta jooksul börsile minna , et nad on juba , noh , neil on mingi CFO tööl ja nad on nagu niisugused kaks mees ja koerast nagu edasi liikunud , et on ka arvuti ja Excel ja toode . et pigem sinna investeerida ja siis võib-olla natukene suuremas raundis , et need on meil olnud edukamad , et pigem nii . No ja tegelikult minu arust see , et sa käid rääkimas investeerimisest ja võib-olla avardad inimeste silmaringi , minu arust see on ka nagu selline tuleviku vaatav või noh , niisugune tänuväärne töö . kindlasti . no tore . Järgmine küsimus on selline , et kui palju sa ise annetad raha abivajajatele ? tegime üle-eelmine aasta niisuguse MTÜ nagu Aitan Eesti , et ja see idee kasvas sellest välja , et me põhimõtteliselt Southwesti tudengitega pakkusime sellist nagu fundraising'u teenust erinevatele MTÜ-dele ja siis selgus , et Eestis on tegelikult hästi palju neid erinevaid , aga need niisugused väiksemad MTÜ-d nagu hajuvad ära . et noh , kõik annetavadki kas Toidupangale või SOS Lastekülale . ja siis minu idee oli selline , et nii nagu sa saad investeerida indeksaktsiasse , et sa saad ühe rahaga panna korraga 500 ettevõttesse , onju . et samamoodi võiks olla mingi selline annetamise võimalus , et ühe püsiannetuse ja see püsiannetus siis nagu hajub erinevate asjade vahel laiali . ja siis me tegimegi siukse ettevõtmise nagu Aitan Eestit , seal on praegu 17 erinevat MTÜ-d , et ma arvan , on vist 100 eurot kuus see püsiannetus ja siis see jaguneb nagu iga kuu sinna vahele . aga ma natukene , mulle meeldib see Warren Buffetti mõte , et tema nagu pikalt lükkas oma heategemist nii edasi , et kasvatada oma raha , et siis kunagi tulevikus saab veel rohkem head teha . ma natuke samas koolkonnas . selge . Siis selline küsimus , et kas raha jagu tiitel jääb püsima või kardad , et uued tulijad tõukavad su varsti toonid ? ma loodan , et see on ikka rändauhind , et saab edasi anda kellelegi . et siis järgmine on raha Indrek , raha Madis ja raha Miia , miks mitte . umbes nii . see läks muidugi lahe , et see liigub edasi nagu rändkarikas . järgmiseks on küsitud ühte raamatu , ühte podcasti ja ühte filmi soovitust sinult . no kui teema kuulajad on investeerimishuvilised , siis raamatuna ma soovitaks Alice Schroederi Lumepall või inglise keeles Snowball , mis on siis Warren Buffetti selline biograafia . ja kui see sind kõnetab , siis netis on kõik Warren Buffetti kirjad ka kättesaadavad , et mina õppisin nendest , ma arvan , kõige rohkem investeerimise kohta , et kui ma ülikooli läksin EBS-i , siis esimesel kursusel ma sattusin neid lugema , ma ei saanud muhviga aru nendest . ja siis ma mõtlesin , panin endale sellise eesmärgi , et kui ma nüüd ülikooli lõpetan , siis ma võiks nagu aru saada sellest Warren Buffetti kirjadest . ja noh , umbes nii läkski , et sain nagu keelt paremaks , sain sisust aru rohkem , nii et see on niisugune õppetund . see oli podcast jah ? just . Noh , ma arvan , ühte võib-olla on raske valida , aga ma ise kõige rohkem kuulan CNBC podcast'e lihtsalt . seal on põhimõtteliselt need teleka show'd nagu podcast'i formaati pandud .
et, aga see on niisugune nagu meelelahutuslik , et iga hommik , kui ma tööle sõidan , on 45 minutit . Eesti keeles võib-olla see raha või investeerimisraadio võib järgi kuulata kõik episoodid , et ma arvan , mul on väga raske mingit ühte podcast'i öelda , et ma pigem ütleks jah , et mingid esinejad , kes , käivad erinevates podcast'is , sama Jeremy Grantoni esinemine oli näiteks väga hea . ja mis seal oli , film ? film , jah . no ma just hiljuti vaatasin seda Big Shorti uuesti , mis on siis sellest 2008-2009 aasta kriisist tehtud , et ma arvan , see on niisugune tore film , mida , vaadata . okei , jah , see Big Short , ma ise vaatan , see on väga hea film . Ja siis kõik need Jaagu soovitused paneme siis alla kirjeldusse . tead , mul tuli meelde veel , Warren Buffettist on ka äge film tehtud , Youtube'is on saadaval . Warren Buffett dokumentaari on nii , et sisuliselt , kui ei viitsi lugeda seda 1000-lehelist Snowballi , siis võib selle filmi vaadata lihtsalt . Cool. Nii , ja siis meil on selline traditsiooniline miljoni küsimus ja sinult me küsime seda natukene teistmoodi , muidu me küsiksime , et kui sul oleks miljon , mis sa sellega teeksid , aga sinult me küsime seda niimoodi , et kui sul oleks olnud tudengina 1 000 000 eurot , siis mis sa selle miljoniga teinud oleksid ? tudengina või ? just . ma arvan , et ma oleks selle ära investeerinud kuhugi suure tõenäosusega . võib-olla kui oleks nagu nii-öelda , ma mõnes mõttes oma tudengikarjääri jagaks nagu kaheks , et oli nagu esimene kursus ja siis kõik , mis pärast seda tuli . et esimesel kursusel ma arvan , ma oleks päris palju laiaks kui löönud ikkagi . üks vaataja küsimus on veel meil siin , et millist pensionifondi sa soovitad noortele ning millist ise kasutada , kui küsida tohib ? Mul on endal tuleva teine ja kolmas sammas ja ma vist noortele soovitaks ka tulevat , et tuleva sai tegelikult alguse sellest , et päris mitmel inimesel korraga tekkis niisugune tunne , et miks peab maksma suurt raha selle eest , et keegi praktikandist , tudengist praktikant võiks korra kuus vajutada nuppu ja osta indeksfond , et ma arvan jah , et tuleva on hea mõte pensionisambaks . aga sa oled ise pigem seda meelt , et võiks see pensionisammas ikkagi olla või ? Ja ma arvan küll , et noh , see on mõnes mõttes niisugune kõige pikem , kõige passiivsem investeering , et kui on mingi ärev päev turgudel , siis vaevalt , et sa oma kolmandat sammast nagu välja hakkad kohe võtma selle peale , et sa võid ka niisama ise indeksfondidesse panna , aga siis sa ei saa seda maksusoodustust ja siis sul on vist , ma arvan , suuremad tehingutasud ka . et seal sisuliselt ju ostu-müügitehingutasusid ei ole ja haldustas on ka hästi väike , mingi alla , ma arvan , mingi 0,2% midagi säärast . et ma usun jah , et see teine , kolmas sammas võiks kõigil olla nagu niisugune vundament , et kunagi ülikooli ajal ma tegin , maksin ise oma ema ja isa teise , kolmanda samba selle mõttega , et kui emad saavad 55, siis cash ime välja ja teeme tulumaksu vahelt . vot , aga suur aitäh sulle , et Olen. Sa tulid meile nendest teemadest täna rääkima . ja meil on sulle ka väike kingitus , kirjastatud Helios , kes siis valivad meie külalistele iga kord raamatu ja täna nad on sulle välja pannud sellise raamatu nagu Mõtle nagu munk . samuti täname Devinit  kes kostitab meid looduslike mineraalvetega . filmiklubi , kes on meil siin aidanud seda asja üles võtta . siis ka Mektorit , kes pakub siis meile kohta , kus salvestada . ja loomulikult minu lemmikud Peetri pitsad , kes siis hoiab meil pikkadel salvestuspäevadel kõhu täis . sellised teemad olid siis täna . näeme järgmine kord . tšau . tšau .